Ndiye wiki yatha timafotokoza kuti masufiya amagwiritsira ntchito hadithi yomwe ndiyofoka imene ikukamba zonena kuti inna a'malakum tu'radu ala aqaribikum wa ashairikum min al-amwat. Ntchito zanu inuyo asilamu zimaonetsedwa kwa omwalira mu gulu la abale anu komanso ndi amene mmakhala nawo. Fa in kana khairan, zikakhala kuti ntchitozo ndi zabwino, pamene zaonetsedwa kwa iwo azipeza kuti ntchito zanuzo ndi zabwino, istabisharu bihi, iwo amasangalala nazo ntchito zija. Wa in kana ghaira dhalik, koma ngati ntchitozo sizikhala zabwino, qalu, amayankhula omwalirawo kunena kuti chani, Allahumma la tumithum hatta tahtadiyahum kama hadaitana. O Allah, musawatenge iwowo mpaka namutaongola ngati mmene mudationgolera ife. Ndiye iwowo akunena kuti umene ndi umboni woti titha kuwapempha anthu amene amwalira aja kuti adzitipangira maduwa awawa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Koma tidapeza kuti hadithi imeneyi muli munthu wotchedwa Maslama ibn Ulayyi al-Kushani ash-Shami, yemwe Yahya ibn Ma'in adamutcha kuti laysa bi shay'in, alibe ntchito kunkhani ya ahadithi. Choncho musaitenge hadithi kuchokera kwa iye kukhala kuti ndiyogwira ntchito mu Chisilamu. Ndipo tidapereka hadithi yomwe ikutifotokozera mmene zimakhalira munthu akamwalira. Hadithi yochokera kwa Abu Huraira kuti munthu omwalira sadziwa zimene ifeyo amoyo fe tikutani tikuyankhula, kufikira poti turfa'u lilmayiti ba'da mautihi darajatuhu, amakwezedwa munthu omwalira pambuyo pa kumwalira kwake daraja. Ndiye fayaqul ay rabbi ayu shay'in hadhihi, amayankhula omwalira uja kuti mbuye wanga, ntchito yanji iyi imene mukundikwezera nayo iyi, ndagwira ntchito yanji mpaka nakuti inuyo munditani mundikweze nyota. Fayuqalu, ndiye zimayankhulidwa, waladuka istaghfara lak, mwana wako wakupemphera iwe chikhululuko. Ndiye pamene mwana akupempha chikhululuko kuti ambuye Mulungu akhululukireni bambo wanga, bambo samadziwa zimenezo. Ndiye zitheka bwanji wina kumanena kuti womwalira amamva zimene timayankhula, choncho tipite kumanda kwake tizikampempha. Ndiye tikuona kuti hadithi imene ikutsutsa zimene masufiya amakhulupirira. Komanso pali hadithi ina yomwe akuifotokoza Jabir ibn Abdullah. Iye akunena kuti lamma qutila Abdullah ibn Amri ibn Haram, yani abi, pamene adaphedwa Abdullah ibn Amri ibn Haram yemwe ndi bambo wake iye Jabir, yauma Uhudin, mutsiku la Uhudi, nkhondo ya Uhudi, kudamwalira ndithu asilamu ochuluka chifukwa choti masahaba sanamvere chilamulo cha mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Kodi mtumiki anauza chani? Mtumiki adauza masahaba amene adawayika kuti akakhale pa kaphiri, sati phiri lalikulu, kanali kaphiri ndithu kamene munthu kuyimapo amatha kuwaona anthu amene ali pansi, kuvunga mwala ukhoza kuwapeza anthu amene ali pamene kukuvulalanso. Ndiye mtumiki anauza anthu okwanira 50 kuchokera mgulu la masahaba amene anali wodziwa bwino kuponya uta kuti akayime pamene paja ndipo asatsike pamene popo, asatsikepo ngakhale nkhondo ya asilamu apezeke kuti akuiwina. Asilamu amene asatani asatsikepo. Ndiye zidapezeka kunena kuti nkhondo ija ili mkati, mamushirikun adayamba kuthawa, kusonyeza kuti adaona kuti apapa sitipambananso iyani, na adayamba kuthawa.
mmene masahaba awawa adali pakapiri akaka adaona kuti anthu aja mamushirikuna ayamba kuthawa, iwaja adayamba kutsetsereka. Ena mwa iwo amawaletsa kuti inu mtumiki wanu sallallahu alayhi wasallam wakulamulani chani, mesa watilamula kuti tisatsike pano. Ndiye anthu aja amanena kuti ayi alghanima, zopeza kunkhondo izozo tikufuna tikatenge nawo. Chifukwa anthu akapezeka zoti amenya nkhondo asilamu, kunkhondo kuja anthu amene amenya nawo aja ena akathawa, amathawa ndi katundu, ngamira, mahosi ndi zina zimene abwera nazo pa nkhondo. Ndiye asilamu awawa anafuna kuti akapeze ziti zimene zijazo, kuyiwala za chilamulo cha mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Kuchokera mu nkhondo ya Uhud, Allah adapereka phunziro kwa asilamu onse, kuyambira masahaba mpaka na kufikira nsilamu amene adzabwere pano pa dunia tsiku la chiweruzo lisanafike. Phunziro limene lolo ndi phunziro lalikulu kwambiri, lonena kuti chani, siti oyenera ifeyo kunyoza chilamulo cha mtumiki. Pamene mtumiki watiuza kuti pang'aniza kuti, ifeyo tikuyenereka kuti timvere zimenezo, wa yusallimu taslima, ndipo kugonjera kwenikweni. Kumeneko kunali kutiphunzitsa kuti pamene mtumiki wapereka chigamulo, sizili zomuyenera munthu wokhulupirira an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, kuti ifeyo tikhale ndi maganizo athu pa zimene Allah ni mtumiki wake watani walamula. Ndiye asilamu atamba kutsetsereka pamene paja, mushirikuna ataona kuti paphiri paja chimene chinali ngati chipilala cha nkhondo imene iyi, chifukwa paphiri pamazozonera kuti ifeyo basi paphiri pamene pajapo azitithothola ndi mauta, ndi anamba kuthawa. Ndi ataona kuti paphiri paja anthu amba kutsetserekapo, chimene chinachitika ndi chani, Makuraishi aja anakhala ngati kuti akuthawa ndi kukazungulira kuseri kwa phiri kuja. Ndi anazungulira kuseri kwa phiri kuja, ena ndi amakweraso phiri lija chakumbuyo, ndi amatibulana ndi amene anatsalira apapa, ndikuzunguliranso ndikukawatibulanso asilamu amene anatsetserekera kuti kumene kuja, mpaka na asilamu anatani anagonja, ambiri anamwalira pamenepo, maswahaba okwanira 50, mtumiki anavulalapo. Ena mwa anthu amene adamwalira pa nkhondo imeneyi ndi bambo wake Jabir ibn Abdullah. Koma zonsezo ndikusamba kwa asilamu, mtumiki ukauza kunena kuti musatsike iyo kumadaya. Ndi chimodzimodzinso lero, aliyense amene amakumana ni mavuto mu chisilamu pali zinthu ziwiri: sana mumvere Allah kapena sana mumvere mtumiki wa Allah. Koma ngati munthu sana mumvere mtumiki wa Allah, ndikuti pamene ponso sana mumvere ndani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ngati lero lino asilamu akugwera mmavuto akulu kwambiri, zifo zake ndi zimenezo basi: kumunyoza Allah pamodzi ndi mtumiki wake. Chifukwa Allah subhanahu wa ta'ala walamula zambiri mu Qur'an, komanso walamula zambiri kuchokera ma hadithi Qudsi, ndipo walamulanso zambiri Allah subhanahu wa ta'ala kudzera pa lilime la mtumiki wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Koma asilamu amasankha dala kutsatira zilakolako zawo ndi kusiya zimene Allah walamula. Ndiye ngati Islamu angapezeke zonena kuti akugwera mu uchimo, zotsatira zake zimakhala zoyipa zokhazoka. Mkazi wa Islamu ngati sakuvala hijabu, asayembekezere kuti alemekezedwa ndi anthu. Ngati mkazi wa Islamu sakuvala hijabu, tikati hijabu hapa si tikunena hijabu yogwira thupi, tikunena hijabu imene sharia idakazikitsa. Ndiye ngati mkazi sakuvala hijabu yokwanira imene Allah subhanahu wa ta'ala waipereka pa mkazi wokhulupirira, zotsatira zake mkazi amene yuyu pamaso pa anthu amakhala opanda ntchito. Ifake amuna amamuseweretsa, amamuvula amene angamuvuliremo ndi azidandaula. Nanga si mwaziya lutsakale nokhaeti, ndiye chatsala ndicha Allah sangakupatseni soni ulemu, sangakulemekezeni inuyo Allah, komanso m'maso mwa anthu ino simungakhale olemekezeka. Amene walemekezedwa ndi Allah subhanahu wa ta'ala amamulemekezanso iye. Ndipo amene wanyozedwa ndi Allah palibe amene angamulemekeze munthu amene. Ndiye akazi achisilamu ambiri mu nthawi yathu ino pamaso pa anthu ndi anthu onyozeka. Chifukwa chani? Avula kudzilemekeza kumene Allah anawapatsa kuja,
ndi akuvala kunyozeka. Fake mudzaone mkazi wa Chisilamu wina aliyense amene wavala hijabu yosalongosoka samakhala mkazi oyankhulidwa zabwino bwino. Ngati amuna akumutsatira chifukwa choti akufuna china chake chimene achiona pathupi lake, ndiye amapanga naye banja, koma banja locholinga chawo ndichoti akangogonana naye basi ampatsa mwana, pakangotha masiku 4-5 kapena miyezi ngapo basi akumuthawa. Kapena mwina asosa panga naye nikaa nkupanga naye chibwenzi kumene. Amuna achisilamu bora kwati wandi nkafiri. Pamene poso ndeni kunyozeka koso kulina kumene. Ndiye wani mwanyozeka amuna akukuchitani chipongwe chonchi, ndiye mukudzitulusaso mukunyozeka kwina mukupita kumunyozeka kwa kukulu kukadzipereka kwa munthu amene ali kafiri, ukwati umene Allah wauletsanso umene uli wacha wa haramu. Kumene koko ndiye kuti ndikupita kuchiphompho, ndiye kuchiphompho koso kuli chiphompho china ndikagweranso mkati mwa chiphompho chimenecho. So aliyense amene wanyoza chilamulo cha Allah pamodzi ndi mtumiki wake amene amakhala unyozeka. Ndiye nkhondo ya Uhud ndi phunziro kwa Msilamu wina aliyense yemwe akufuna kumvera zimene Allah wanena komanso zimene mtumiki wake sallallahu alayhi wasallam watani waphunzitsa. Ndiye pamene adamwalira bambo wake Jabir ibn Abdullah mu nkhondo ya Uhud, laqiyani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam faqala, adakumana nane mtumiki wa Allah mtende ndi madalitso zipite kwa iye, ndipo anati, ya Jabir, ewe Jabir, mali araka munkasira, chifukwa chani ndikukuona iweyo kuti mtima wako wasweka, ukuoneka kuti ndi wokhumudwa kwambiri. Qultu, ndiye Jabir akuti ndidati, ya Rasulullah, ewe mtumiki wa Allah, istushhida abi qutila yawma Uhud, nditudi bambo wanga apelwa ku nkhondo ya Uhud, wataraka iyalan wa daina, choncho asiya iyalan ana amasiye komanso wa dainan ngongole. Ndiye ndikusowa kuti ndipanga bwanji, ndikuganiza kuti kodi pamene papa ndipange bwanji. Ndiye tikabwera mu hadithi ina, Jabir ibn Abdullah adafotokoza kuti bambo wake adasiya atsikana okwanira 9, ana achikazi okwanira ngati 9. Maswahaba analibe chibwana, amabereka nditu. Sasa Silamu hapano akuti mmodzi wandikwanira, awiri andikwanira, akuti kulera. Inu kulera to ana tukukhala ndi ana ambiri ndi chinchito. Ndiye muzipatalamu tikaona zichama mata makoma zijazonena kuti ana ambiri udindo ochuluka, ndiye timaopa adi kwenikweni. Akuti akangokwana 3 amwali basi ndikatseketsa basi, sindikufunanso kupitira azidya chani ndiye anawo tizikhala ngati ogulitsa zoyankhula zimene amayankhula akuti akazokhulupirira atu amene. Pamene maswahabiyati ndiye adali patsogolo kubereka, ena mwayo anasiyana 15, ena mwayo anasiyana 14, ndichifake umma wa Chisilamu unachuluka. Ndiye mukuona ngati tingachulutse umma wa Chisilamu kubereka mwana mmodzi, Chisilamu chingapite patali kubereka ana awiri. Popeza adani ya Chisilamu kapena kuti adani amene amadana ndi dziko kuti lipite patali, amaliuza dziko lokuti lisamaberekane kwambiri. Why? Because they know kuti mukuberekana kwambiri ndiye muli mphamvu. Look at China linali dziko lomwe kudali nkhondo, koma pano China ndi dziko limene lili limodzi m'mayiko olemera pa dziko lapansi, ndipo palibe dziko limene lingapange makani kuti lilimbane ndi China ku nkhondo angakhale ku economy. Ifena ndakubwera ayayi kumalawiko musamaberekane kwambiri, malo atha malo ake atata. Tikangona na ntawuni muno kuti tikuchulukana kutsegula window yakunda nyumba ya ena, mukuona ngati kuti malo atha pa ijeni pa dunia pa malo nda ambiri. Inna ardallahi wasi'a, nditudi nthaka ya Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ikulu. Inna ardallahi wasi'a, nthaka ya Allah ndiye ikulu. Asaza kunamizeni anthu kunena kuti malo anatha anawo azikakhala kuti Allahu yarzuquhum wa iyyakum, Allah ndamene amawapatsa mariziki anawo limodzi ndinu nomwe. So mariziki Allah sangati chifukwa tikuberekana kwambiri. Ndipo mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam adatilimbikitsa ifeyo Asilamu kuti amuna inu tazawwajul wadud alwalud, kwatirani mkazi alwadud wa chikondi komanso alwalud wobereka. Chifukwa chani? Inni mukathirun bikumul umam, ine ndidzanyadira ndi kuchulukana kwa inuyo pa tsiku la chani la chiweruzo.
Ndendi ndana amene samafuna kuti mtumiki azanyadire kupatulako munafiku. Munafiku ndi amene samafuna zabwino pachani pa asilamu. Ndifake mudzaone asilamu amene azungawa namiza amapanga discourage akazi achisilamu kukhala ndi ana ambiri. Ndikumawuza zonena kuti ana mukungobereka muzikagulitsa kapena ndi business. Zoyankhula zimenezo wallahi zoyankhula za makufaru. Ndifake lero lino adapanga njira zambiri zoti mkazi asakhale ndi mphamvu zobereka. Zonse izi mukamakamba za contraceptive chani mukazifufuza cholinga chake ni choti anthu tisachulukane basi. Iwo aziberekana azungu amaberekana atu. Mupeza mzungu mmoja ndi ana 7 ndi akubera ku Africa kuno makuzalira musakhale ndi ana 7 fasi mwakwanitsa kuadiyetsa. Sinifako imene ndi untema ku hypocrisy. Akukuzani zimenewo samapanga. Anawo kwawo amakwatiwa kapena kukwatira ndi zaka 12. Iwo akubera kuno kwanena kuti ayi zaka 12 zachepa ana azikwatiwa kapena kukwatira akadutsa zaka 18 kapena akakwanitsa zaka 18. Koma masukulu ma primary muno kumaphunzitsa za kugonana. Hypocrisy. Nifako. Ndiye tikubwerera kuti bambo ake Jabir anasiya ana okwanira ngati 9 komanso anasiya daina ngongole. Ndiye kala mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam adamu yankula Jabir kuti afala yubashiruka bima laqiya Allah bihi abak. Kodi iweyo Jabir ukukumuda choncho ungakonde kuti ndikusangalatse ndi zimene bambo wako akakumana nazo ndi Allah. Bambo aka Jabir atani amwalira. Okay, bambo aka Jabir amwalira. Ndiye mtumiki akumuza Jabir kuti kodi iweyo ungakonde kuti ndikusangalatse ndi zimene Allah wakumana nawo bambo wako kapena ndi mmene bambo wako akumanana ndi Allah amene amabwerera kwa Allah. Qala qultu, Jabir akunena kuti ndidati bala ya Rasulullah, ndiuze yeye mtumiki wa Allah kuti mwina kudandaula kwanga akukuthe. Qala, ndiye mtumiki anati ma kallama Allahu ahadan qattu illa min wara'i hijabin. Allah sada yankulanepo ndi munthu wina aliyense kupatulapo kudzera muchani muchochinga. Wa ahya abaka fakallamahu kifaha. Koma nditu bambo wako iweyo wayankulana nao Allah subhanahu wa ta'ala maso ni maso. Bambo wako aiweyo Allah wayankulana nao chani maso ni maso popanda chochinga china chilichonse. Ndiye faqala Allah yepo yankulana ndi bambo wako amanena kuti ya abidi, ewe kapolo wanga, tamanna alayya u'tik, kumba paine chimene ukufuna ine ndikutani ndikupatsa. Qala, ndi bambo wako anati ya rabbi, inu mbuye wanga, tuhini fa uqtala fika thaniya, ndibwenzeretseni soni mzimu wangawo muthupiranga ndicholinga choti ndikaphedwenso kachikena. Mukuona menepo bambo wake a Jabir kumva kukoma ndikuphedwa munjira ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akumuza kapolo wake khumba chimene ukufuna, inu ndine tingadakhumba ja tikanakhumba kuti ya Allah ndibwenzeretseni soni umoyo wangawo kuti ndikanjoye pa dziko lapansi, tikanakhumba mwina zimenezo. Koma bambo ake a Jabir akunena kuti ya rabbi, inu mbuye, tuhini fa uqtala fika thaniya, ubwezeretseni soni mzimu wangawo kuthupiranga kuti ndikaphedwenso kachiwiri munjira yanu. Awana anali anthu amene anachimvetsetsa chipembedzo cha Allah subhanahu wa ta'ala. Amapita ku jihadi, anali ndi ana ochuluka. Ife jihadi tikuyithawa tikubereka mwana mmodzi. Anthu opanda ntchito, anthu opanda ntchito, ndipo chisilamuchi sitikuchithandiza munjira ina iliyonse. Qala ar-rabbu azza wa jalla, choncho Allah subhanahu wa ta'ala wayankhula bambo wako kunena kuti innahu qad sabaqa minni, nditudi zinakhazikitsidwa kuchokera kwa ineyo, annahum, kuti iwowo, yani anthu pamodzi ndi ziwanda, ilaiha la yurja'un, sadzabwereranso pambuyo poti amwalira, sadzabwereranso. Iwo akamwalira adikilire tsiku lokhazikika limene ine ndinalitani ndinalikhazikitsa. Akamwalira basi palibenso kubwereranso yani. Pompano tikumva kuti akuti kuzomba kuno chakumusu akuti akulu ena ake anamwalira ndi atani auka akuti kwa akufa, ndiye akuchiza anthu akutero.
amene ndi kadhab, munthu amene ndi wabodza. Innahu ash-shaytan, iye ndi satana yemwe akuyitanira anthu kumakoma kumoto. Wallahi munthu ameneyo ndi kadhab, wabodza. Chifukwa chani? Allah wakhazikitsa kuti munthu akamwalira palibenso kuta kubwerera ila yaumil qiyama, mpaka nakufikira chani? Tsiku la chiweruzo. Ndi aliyense amene angapange claim mu nthawi yathu kuti akuti waukanso, tidziwe kuti amene ndi wabodza. Anthu akumayankhula kuti akuti zikumachitika kuti ena ake akuti anamwalira ku Malawi kuno kenako akapezeka ku South Africa. Kapena munthu anamwalira ku South Africa akupezeka ali ku Malawi kuno. Munthu amene sanamwalire. Wokufa akafa amene alibe mphamvu yoti abwerere, iye alibe mphamvu, payekha alibe mphamvu yonena kuti andizibwezeretsenso. Ndiye mphamvu akazitenge kuti zonena kuti Allah akambwezeretse, pamene Allah akunena kuti ine munthu ndikamupha sinimambwezeretsanso. Umoyo ndi wanda mesa ndi wa Allah. Ndiye akupanga claim kuti iwo amadzukanso akamwalira. Zabodza zimenezo. Anthu amenewo ndi anthu amene ali mashayatin, sitikuyeneka kuti tiwamvere ndipo tiwachenjeze anthu za iwo. Ndiye zakhazikitsidwa kunena kuti iwo akamwalira anthu, ziwanda zikamwalira, la yurja'un, sizimabwereranso iye kapena samabwereranso. Qala ya rabbi, ndiye bambo wako anayankhula kuti Allah, fa abligh man warai, kawauzeni izizi amene atani, amene atsala mbuyo. Apa ndi pamene pakubwera funso kuti bambo wake a Jabir ndifo chana amayankhula kunena kuti ya rabbi fa abligh man warai, kauzeni amene atsala moyo mbuyo. Iwo bwanji osatenga nkhaniyo ndikukauza okha. Ba mzimuwo osayitenga nkhaniyo ndikukayankhulana ni munthu wa moyo uja bwanji. Ndi chisonyezo chonena kuti palibe kulumikizana kwina kulikonse. Bambo ake a Jabiri samadziwa zoti mwana wake Jabiri akudandaula, samadziwa zimene. Ndiye lero lino zikatheke munthu akapite kumanda ndikumanganena kuti ambuye athu kumeneko mutipemphere kwa Allah kozakuti zakuti. Pamene munthu amene wamwalirayo sakumva zimene ife tikutani tikuyankhula. Ndifake timanena kuti masufiya ndi anthu ndithu amene adasochera. Ndifake tikufuna kuti tiunikirane pano, tisazitsatire ziti zimene zozo. Ndiye qal akufotokoza Jabir, fa anzala Allahu ta'ala, Allah adavumbulutsa tsopano aya imeneyi yomwe kunali kuwauza anthu okhulupirira zokhudza anthu amene amwalira. Kunena kuti chani? Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan, musayese kuti awo amene aphedwa munjira ya Allah amwalira. Bal, koma kuti ahyaun, ali ndi moyo, inda rabbihim, ndi mbuye wawo. Yurzaqun, ndipo Allah akuwapatsa chani? Marizqi. Kukhala moyo kukunenedwa mu aya imeneyi sitingakuvetse bwinobwino mpaka anatitabwereranso kwa ndani? Kwa mtumiki. Chifukwa mtumikiyo ndi amene angatitambasulire zimene Allah akutanthauza pa aya imeneyi. Sitingapite kwa uje amene atakatitanthawuzire za mmutu mwake. Fake timanena kuti kumvetsetsa Qur'ani, timvetsetse Qur'ani choyambirira kudutsira mwa mtumiki. Ndiye mmene Allah subhanahu wa ta'ala akunena kuti wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Tumikwa Allah sallallahu alayhi wasallam adati kudzera mwa Masruq pomufusa Abdullah ibn Mas'ud akunena kuti nafenso ama inna qad sa'alna an dhalika, tidafusaso zokhudza aya imeneyi kumfusa ndani? Mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Fa akhbirna, ndi adatifotokozera kuti anna arwahahum, nditudi mizimu yawo ya anthu omwalirawo, mizimu ya anthu otani? Omwalira amene afera ku nkhondo, alladhina qutilu fi sabilillahi, amene afera ku nkhondo munjira yachani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Arwahahum, mizimu yawo, fi tayrin, ziri fi tayrin, mumbalame, khudrin, zobiriwira, tasrah, zimene zimakhala zikuzungulira, fil janna, ku janna, haithu sha'at, mene mizimu ikufunira. Sanza ti mizimu ya anthu amene afera ku njira ya Allah, amene afera pa nkhondo munjira ya Allah, Allah amazitenga, Allah amaitenga mizimu imeneyi ndukayika mbalame zimene zili ku janna. Ndipo ku janna kumene kumbalame zimenezi zimazungulira mu jannamo mmene zikufunira. Watawi ila
qanadila muallaqatin bil arshi, ndipo zikadya zikakhutakhuta zimakabwerera ku zisa zimene zili zokhala ngati nyali zomwe zazendewera arshi ya Allah. Tidzafotokoza inshallah zokhudza arshi, zokhudza al-kursiyu, zokhudza al-lawh al-mahfudh, koma picture ikulu inshallah ikhale yonena kuti mbalame zimenezi zimakabwerera muzisa zomwe zakolekera kwa arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndipo zikatuluka muchisamo zimakadya ku janna, makazungulira ku janna ndikumakadya, kenako zikatero zizibwereranso. Mizimu ya anthu amene afera kuti mu nkhondo ya Allah subhanahu, osati mzimu wa Isilamu aliyense. Mizimu ya ena onsewo imabwenzeretsedwa m'matupi m'manda, imabwenzeretsedwanso m'manda mmene makatani imakafunsidwa mafunso, ndipo imadikirira kumeneko mpaka nakufikira tsiku lachani lachiweruzo chani. Allah amayiuza kuti igone, ikakhala kuti tu yamwalira ili pa ntchito zabwino, osati kumwalira uli pa ntchito zoyipa. Ngati wamwalira pa ntchito zoyipa kulibe kupuma, ndi aja amati ause mumtendere. Kuusa mumtendere kumeneko amene amakhala mumtendere ndiye kayo amene wamwalira ali osangaladwa ndi Allah subhanahu wa ta'ala, amakhala mumtendere, amakhala mumtendere. Ndiye amagona akabwezeretsedwa mizimu yawo m'manda muja, akafunsidwa mafunso onse aja atatu aja kuti mbuye wako ndi ndani. Mafunso amene kusaloweze, mafunso amene soloweza chifukwa kulibe kukafunsidwa cha Arabu. Palibe hadithi imene ikufotokoza kuti m'manda tikafunsidwa chani cha Arabu. Ndena amaloweza akuti man rabbuk, ndikayankha kuti Allahu rabbi, ati kumaloweza. Ata mwali ndiloweze izi mafunso am'manda, mafunso am'manda soloweza. Mafunso am'manda ukayankha malingana ndi zimene ukuphunzira pano ndi zimene ukuchita pano. Mmene ukumudziwira Allah subhanahu wa ta'ala ndi mmene utakayankhire m'manda. Chifukwa uloloweze ngati Allah sukumudziwa ukayankha cha, ngati Allah sukumudziwa sungakayankhe chilichonse. Dini yako inali chani? Ukayankha dini ya Isilamu mmene Allah anayivumbulutsirira ndi mmene mtumiki anaphunzitsirira. Ngati yokupanga za bid'a sungakayankha lotaloweza kuti dini yanga inali ya Isilamu, ndi azikafunsa Isilamu chake chiti chomapanga masadaka, Isilamu chake chiti chomachezera tsiku limodzi Lailatul Qadr, Isilamu chake chiti chomayimbira kumanda, chomayimbira kupita kumaliro, choma uwerenga zitabu zonsezo. Munthu akapezeka zoti akutidzimulidwe fanyani mayankho ake sakagulizana zimene amachita. Ndiye maije ni mafunso am'manda soloweza. Mafunso am'manda tikawayankha potengera ndi Chisilamu chimene ino ndine tikupanga practice pano, potengera mmene Allah ife tikumudziwira, komanso tikakafunsidwa kuti mtumiki wako anali ndani, tikayankha malinga ndi mmene Muhammad sallallahu alayhi wasallam tikumudziwira. Ndiye ngati mtumiki sitikumudziwa tikakhala mugulana amene ati andimangomva za ameneyoyo kuti akuti Muhammad ndiye ndimangotsatira basi. That's why timanena kuti anthu tisamana mizane kuti akuti mafunso am'manda tenti waloweze ndeti ziloweza ndikumati pene pataphunzira boza limenelo. Manda mulibe kuti tikaloweze mafunso ake, tingowadziwa mafunsowo ndeti zipezere toka mayankho bwinobwino pogwira ntchito malingana imene Allah wavumbulutsira chani chipembedzo chake ndi mmene mtumiki wake sallallahu alayhi wasallam waphunzitsira. Pamene ndeti tikukonzekera bwino mafunso achani am'manda. Pambuyo poti munthu amene wayankha mafunso am'manda akakayankha molondola akamuza zone ati tsopano panopa kugona, ugone tulo limene iwe sunagonepo chiyambire. Ndiye kapolo amene amagona basi manda ake amakula kwambiri, ndiye mumakula 70 cubits kwa phatikiza ameneyo makhala kandi 30 to 35 meters wide radius, kula manda kuwala mmene momwe basi uzinjoya mmene nditula kolo uzitemenukira kuziteme mpaka nakufikira jani tsiku limene Allah subhanahu wa ta'ala adza tidzutse m'manda mwathu. Koma mizimu ya ofera kunkhondo okha, ofera kunkhondo Allah anawapatsa daraja yayikulu. Allah wapambanitsa amene ali mamujahidina, kuwapambanitsa chuma chawo, matupi yawo, mbavu zawo, nthawi yawo amathera mchani munjira ya Allah subhanahu wa ta'ala. Choncho Allah sangango asiyasiya kuti afanane ndi amene umangoswali kusala basi kutere umangokhala nyumba kutali basi kumwalira mulokhulupirira, koma simunachite zinthu zazikulu kwambiri kuyerekeza ndi awa amene afera njira ya Allah subhanahu wa ta'ala. Choncho ngakhale amwalire ndi chimodzi chokha chimene sichimatani sichimapangitsa kuti akakhale mumbalame zakujanna kuti chimene chili chani ngongole. Akangokhala ni ngongole mzimu wawo pangidwa hodi kaye pakana ngongole chaitani ibwenzedwe.
So tukuona mu hadithi imene kuti pamene akunena kuti anthu amene afera mu njira ya Allah subhanahu wa ta'ala ahyaun ali moyo inda rabbihim ndi mbuye wawo, yurzaqun kumene koso akupatsidwa mariziki. Tanthauzo lake ndi limene mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam akutifotokozera pamenepa. Hadithi imene ndi ya sahih yomwe tayifotokozayi ndi ya sahih kupezeka mu sahihi Muslim 1887 komanso mu Sunan at-Tirmidhi, hadithi yopanda nthenda ina iliyonse. Tikabwera mu buku la Kashfu Shubuhati as-Sufiyya tipezamo mawoti anna qawla rasulillahi sallallahu alayhi wasallam arwahahum fi jawfi tayrin, mizimu yao ili mumbalame za kujanna, yadullu ala annaha laysat fil ajsadil madfuna fil ardi, ndi umboni wonena kuti mizimu ya anthu awawa amene afera kunjira ya Allah sili matupi a anthu omwalira pano pa dziko lapansi, sili matupi mwawo. Ndiye inuyo mupite m'manda ndikumakapempha anthu amene ali maswahaba aja amene anafera ku nkhondo aja, ndikumakapempha amvaja. Ndiye masufiya amene poti makhansula kuti chabwino mukunena kuti tiwapemphe maauliya anthu amene afera munjira ya Allah, kodi kumanda kuti zikapempha matupi kapena mizimu? Akuti mizimu yo kumeneko kulibeko kumandako. Kumandako kuli mizimu ya asilamu wamba, osati asilamu amene alopambanawa. Asilamu opambanawa mizimu yawo ili kuti jawfi tayr. Pamene masufi amagwidwa kuti ndi anthu amene ali abodza ndipo akufalitsa chikhulupiriro chimene chili cholakwika. Tionanso mu buku lomweli kuti pali funso limene ena amafunsa kuti halil amwat yasma'un, kodi anthu omwalira amamva? Arrajih zimene zili zolondola fi hadhihi almas'ala pankhani imene iyi huwa anna al-aslu fil amwati annahum la yusma'una illa ma warada ad-dalilu bi khususi, ndizonena kuti tsinde pankhani ya anthu omwalira ndiyoti iwo samamva. Samatani? Samamva zomwe ife amoyo ife tikuyankhula kupatulapo pamene pali umboni wopatulika. Pamene pali umboni otani? Wopatulika. Monga hadithi ya Abdullah ibn Umar yemwe akufotokoza kuti ittala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala ahli al-qalibi, tumiko Allah sallallahu alayhi wasallam adayang'ana ahlu qalibi. Ahlu al-qalibi ndi mamushirikuna amene adapedwa pa nkhondo ya Badri ndipo adaponyedwa mu chitsime cha al-qalibi. Mamushirikuna amene anapedwa pa nkhondo ya chani? Ya Badri, ndipo anaponyedwa mu chitsime chochedwa chani? Al-qalibi. Ndiye mtumiki adayang'ana mkati mwa chitsime mmene muja, faqala, ndikuyankhula kunena kuti wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan, kodi mwazipeza zimene adakulonjeza ni mbuye wanu kuti ndizoona? Ndiye faqila lahu, zinayankhulidwa kwa yeyo, kwa mtumikiyo, tad'u amwatan, iwe mtumiki kuyankhula ndi akufa? Maswahaba so kudaba senza ndi maswahaba so chikhulupiriro chawo chinacho kuti anthu akufa sata samva zimene omwe yakuyankhula. Ndiye anadabwa naye mtumiki kuti ya Rasulullah, tad'u amwatan, ukuyankhula ndi anthu amene ali akufa? Faqala, mtumiki anati ma antum bi asma' minhum walakin la yujibun, inuyo simungamve bwino kuposa iwowo, koma iwowo sangayankhe. Kunena anthu ati amene ali mu chitsime chimenechi, osati wina aliyenseya. Ndizopatulika kwa anthu okhawa amene anali pati pamene papa. Nchifukwa mtumiki adawayankhula, komano chimenecho chimene chili chopatulika pa nkhani imeneyi. Ndiye iwo amazitenga ngati kuti zimenezi ndi chani? Ndi za aliyense omwalira wina aliyense. Masufi amazitenga kuti zimenezi ndiza omwalira wina aliyense, kuti omwalira wina aliyense akuti amatimva. Ndiye ndi chifukwa chani mtumiki ananena kuti tikamadusa kumanda tizinena kuti assalamu alaikum ya ahla diyar, mtendero khale pa inu anthu amene muli kumandako, minal mu'minina wal mu'minat. Kodi iwo samamva? Ndiye chifukwa chani mtumiki akuti iyayi attahiyatu amene uja kapena malonje amene aja si chisonyezo chonena kuti anthu am'manda amatimva, koma chimene chichacho ndi chikumbutso kwa ifeyo anthu amene tili moyo. Ife chimene chimatipatsa phindu ndife, osati anthu amene amwalira mmenenjo. Ndiye amatenga umene ujewa kuti ndi umboni wawo onena kuti anthu am'manda amatani? Amamva. Zimenezo sizolondo. Jundub ibn Abdullah akufotokoza kuti mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam
adayankhula kuti ala wa inna man kana qablakum kanu yattakhidhuna qubura anbiyaihim wa salihihim masajid. Zindikirani kuti ndithudi amene anabwera mbuyo mwanu ankatenga manda atumiki awo komanso anthu olungama mwayiwo kukhala mizikiti. Izi ankachita chifukwa chani? Adali ndi chikhulupiriro choti anthu omwalira amatani amamva zimene tikuyankhula. Ndiye adapezeka zonena kuti pamanda a azitumiki awo komanso anthu amene adalolungama pakati pawo anamangapo mizikiti ndikumaka apempha mmene muja zofuna zawo. Ndiye ala zindikiraninso fala tattakhidhu musatenge inuyo alqubur manda masajida kukhala mizikiti. Inni anhaakum an dhalik, ndithudi ineyo ndakuletsani zimenezo. Pamene mtumiki akutitsindikizira kuti anthu amene amwalira ni ntchito zawo, ife tipangeni zathu. Ndipo anthu omwalira amatifunanso ife kwambiri. Chifukwa chani? Timawapemphera chikhululuko. Ife tilibe kufunidwa ndi omwalira. Omwalira samatani? Ifeyo sitimamufuna omwalira. Koma omwalira ndi amene amatani? Amatifuna ifeyo. Amene omwalira amatifuna ife kwambiri, madua athu tidzimpangira. Koma ife sitingamfune amene watani? Wamwalira uja. Chifukwa chani? Wapita. Ndiye zimapezeka zonena kuti anthu lero lino akumutenga omwalira kukhala ngati wofunikira kwambiri pa umoyo wawo. Ena ndi ajama muopa omwalira akuti musalitchule dzina lawo amene. Musamachule inezo sizabwino iya. Kumamulemekeza munthu omwalira mpaka nakufika poma mutani poma mulambira. Zimenezi zikuchitika ndipo ndi zimene masufia anagona. Si wonse koma ambiri mwa iwo akutani akupanga zimenezi. Aisha radhiyallahu anha akutifotokozera kuti anna umma habibata wa umma salama dhakarata kanisatan ra'aynaha bilhabash fiha tasawir. Ummu Habiba pamozi ni ummu Salama awa ndi akazi ena mwa akazi a mtumiki. Mtumiki anaenda akazi 9 mwaziwe onsewo bwinobwino kusamango muzi wa Aisha yeka ya mtumiki sana kwa dira Aisha yeka. Aisha anali mmodzi mwa akazi a mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Ummu Salama, ummu Habiba, Juwairiya, Safiya, Sauda, Maimuna, Zainab onsewo anaenda akazi a mtumiki. Ndiye anthu amangodziwa apo chani Aisha yeka basi. Koma mtumiki ndithu anali wolemera, anaenda akazi osati mkazi. Ndiye wonyasidwa ndi mitala ndiye utakunyasidwanso ndi zimene mtumiki anatani anachita. Ndimangogunda tu pang'ono kumene kuti muzidziwa zoti mtumiki wanu anali ndi akazi osati mkazi. Lero ukamanyasidwa ndi mitala muzizifunsa sono tikunyasidwa ndi mitala mtumiki wanga anali wajeni wa mkazi mmodzi. Ino kunyasidwa ndi mitala mtumiki wanu sana wa mkazi mmodzi. Muzinyasidwa ndi anthu amene amachita mitala mosalondola. Koma osati kunyasidwa ndi mitala ya. Mitala ndi yabwinobwino, Allah sangalamule chinthu choyipa. Mitala ndi yabwinobwino, koma amene amaichita mitalayo mwa anthufe alipo ena amene amachita motani molakwika. Ndiye ife tizidana ndi anthuwo. Tamvana eti? Ife tizidana ndi anthuwo chifukwa anthu amene akupanga mitalayo motani molakwika. Koma mitala payokha ndi chinthu chimene chili chabwino, ngati mmenenso ulili ukwati wa mkazi mmodzi ndi wabwino. Koma ukwati wa mkazi mmodzi anthu amautenga ngati ndi wolakwika chifukwa cha mmene anthu ena akupangira. Chimodzimodzinso ukwati wa mitala amautenga songa ndi wolakwika chifukwa cha anthu ena ake amene akupanga motani molakwika. Pamene mitala kapena kuti ukwati in general ndi wabwinobwino. Ndiye awa akazi a mtumiki awiriwa akumufotokozera Aisha kuti ife ku Habasha tidaona kumene koko chalichi kanisa, tinaona chalichi fiha tasawir, mkati mwake munali zithunzi. Ndiye ngani imeneyi atamfotokozera Aisha nawonso anakamfotokozeranso mtumiki nakasi akakhalaso akazi maziwa amwenda bwanja amalonjerana. Si mitala ya masiku ano yomasemerana zinyawo, mitala yomati mamuna malomoti azimva kukoma kumati koma naziputira njiso hivi akazi kusemerana zinyawo kumayaonetsana ino nonse mwakwatiwa kwa mamuna mmodzi.
Mwamuti muzigwirizana ndiye mukumaonetsana misana basi kumafunirana zoyipa mkazi ameja ndo wachabe wandilanda mamuna akazi ena achisilamu ni mahule banje osapanga zao osakwatiwa ni mamuna wao banje mamuna aina kulimana naye banje so yankula bweregeta amaya chisilamu zonsezo zikusonyezeratu kuti ife chisilamu nde tilinacho kutali kwa basi akazi amakhalira na pamodzi ndikumatani ndikumacheza ngakhale anali otipena samagwirizana zikakhala zinthu zina ndi zina koma samafika podana mpaka na kumasemerana zinyawo amapikisana muzabwino ndiye anazaka mfotokozera Aisha komanso fadhakarata linnabii sallallahu alayhi wasallam ana akamuza so zimenezi mtumiki wa Allah mteneni madalitso zipite kwa iye faqal ndiye mtumiki anati inna ulaika idha kana fihim ar-rajul as-salih famat banau ala qabrihi masjida amene otu anthu amene mwaona ku Habash ni ku Africa konkuno ku Ethiopia anthu amene mwaona kumeneko zimene achita mutchali chimo iwo otu chimene chimachitika nchoti pamene munthu olungama mwa iwo wamwalira banau ala qabrihi masjidan amamanga pamwamba pa manda ake cha mzikiti fihi tilka suwar ndipo mkati mwa chali chicho makhala zithunzi za munthu uja amajambulamo mmenemo Yesu Mai Maria ndiye zimene zijazo zima pictures zimene zijazo ndi zimene so ku Habash amapanga anthu fa ku Habash kunali Chikristo ndiye zimenezo ndizowanda kwambiri pakati pa Kristo even mmakomo mwawo lero lino muli munthu yemwe ni mzungu koma kuti ndi Yesu amuyika mchani makoma mzungu ndithu ndi mzungu si Yesu fa Yesu sana siye picture ndikulumbira mwa Allah Yesu mena amapita kwa Allah subhanahu wa ta'ala palibe amene anamujambula maonekedwe yake ngakhale mai yake Maryam sada mujambule wina aliyense Maryam kunena kuti Maria ndi mene amaonekera chonchi palibe koma lero lino anthu asema zinthu ndikumanya kuti Yesu ndi amene uja anthu atenga pa picture la wina wake opanga filimu ndikuyika nyuma ndimati Yesu ndi amene ndikusochera kwa mtundu wanyu koposa pamene ukachitenga chithunzi cha munthu otali moyo akudya mpunga akudya chani anangopanga filimu ndikuchitenga chimene cha ndikuchika mmakoma ndikumati Yesu ndi amene kutera ku chimene cha inu mungoyerekeza kuching'amba ndikuti mwaputa Kristo mwamungambiranji Yesu si Yesu ndi chithunzi cha munthu wina wake wakwazunguku mukuona so amapanga zimenezo ndani anthu amene wawa amapanga zimenezi ndiye mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam akunena kuti faulaika shirarul khalqi inda Allahi yawm alqiyama anthu amene wawa ndi anthu oyipitsitsa pamaso pa Allah pa tsiku la chiweruzo anthu amene akutenga zithunzi za aneneri ndikumazika m'manyumba mwawo amene akutenga ziboliboli zosema za aneneri ndikuyika m'machalichi mwawo kapena za Mai Maria ndikuyika ndi anthu amene ali oyipitsitsa kwambiri pamaso pa Mulungu tsiku la chiweruzo chifukwa chani chifukwa kupembedza zimenezo malo mompembedza ndani Mulungu mmodzi yekha akupembedza zimene zijazo ndikumachitopsona chimene chijacho kuti Yesu akudali pa mtanda so muona kuti anthu amene ali oyipitsitsa kwambiri pamaso pa Allah ndiye asilamu soyena alipo mugulu lathu amene so ali oyipitsitsa kwambiri amene amanga mizikiti pamwamba pa manda anthu amene adalolungama mbuye mwathu ndikumapita kumeneko ndikumakatani ndikumakapempha anthu amene wawa mavuto awo akuti kuwapempha chithandizo kuwapempha mwayi kudzitalikitsa kuzoyipa kudzera mwa anthu amene amwalira zinthu zimene zili zotani zosochera ndiye Ibn Abdul Barri adatambasula pa mawu amene wa hadithi imene taifotokoza ikuchekera kwa Aisha kunena kuti wakana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuhadhiru ashabahu wasairi ummatihi min su'i sani'i al-umami qablahu apa mtumiki wa Allah mteneni madaliso zipite kwa iye amachenjeza maswahaba ake komanso ndi asilamu onse zokhudza nyasi kuipa kumene kudachitidwa ndi maumma amene anabwera mbuyomu alladhina sallau ila quburi anbiyaihim amene amapemphera pamanda azineneri awo watakhadhuha qiblatan wa masjidan ndipo adapanga manda amene wakukhala qibla kumene amayang'anako popemphera komanso ndikukhala mizikiti kama sana'atil wathaniyatu bil awthani allati kanu
yasjuduna ilaiha wa yu'azzimunaha wa dhalika shirkul akbar. Ngati mene adachitiraso nawo anthu amene akuchita kuti alwathaniya, anthu opembedza mafano, amene amachita pa mafano awo omwe iwo ankawalambira komanso ndi kumawakweza ndi kumawalemekeza. Ndipo tidziwe kuti wadhalika, kuti imene iyi ndi ashirkul akbar, ndi shiriki yayikulu, ndi shiriki yayikulu. So munthu kupita kumanda ndikumakakisa mandaja ndikumakapempha madadi imene ndi shiriki yayikulu, imene sikusiyana ndi anthu amene anali kuti anali ku Makka amene ankapembedza Allata wal Uzza wa Manata thalithata al-ukhra. Sakusiyana ndi amene. فكان النبي صلى الله عليه وسلم يخبرهم بما في ذلك من سخط الله وغضبه وأنه مما لا يرضاه خشية عليهم امتثال طرقهم. Ndiye mtume kwa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam adawauza maswahaba kuti hizi zimamunyasa Allah, iye amakwiya nazo ndipo sasa ngalala nazo. Amayankhula izizi mtumikio sallallahu alayhi wasallam poopa kuti iwo maswahaba pamodzi ndi ife asilamu kuti tita kuwatsatira anthu amenewa munjira zawozi. Koma si lero asilamu amene atsatira, azitsatira ka chifukwa chani? Chifukwa chokuti asiya kutenga chifunso cha mtumiki uchi, akutenga zifunso zako gwawo. Ifake timanena kuti kusiyana kwathu anthu amene tili pa manhaji ya as-salafi salih, manhaji ya maswahaba matabi'ina wa man tabi'ahum, kusiyana kwathu ndiwo ndi kutsatira kumene ife timatsatira qala Allahu qala ar-rasul qala ashabihi. Pamene iwo amati qala fulani bin fulani, amanena kuti ife titsatira zimene ananena wakuti uchi. Pamene ife sitimatero timanena kuti chipembedzo cha Allah mwini wake ndi Allah, kenako anaphunzitsa mtumiki wake, mtumiki anaphunzitsa maswahaba ake, ife timatenga kuti kumene. Ndifake ifeyo tikanalibe pachani pa njira yongoka. Pamene iwo amayipempha njira yongoka ija koma sakuyenda, ali mundimu kuwala kuli paja ndakumapempha o Allah ndipititseni pamene pali kuwala paja. Pamene iwo ali mundima ako ndakuchita bezinthu mundima amo, ndikwana kuti o Allah ndipititseni kukuwala kuja. Allah wapititsa ngati sawapititsa, chifukwa kusankha dala kukhala mundima pamene kuwala kukuoneka. Kuwala ndi kuti munthu asapite kumanda kukampempha omwalira, alibe ntchito ameneyo, alibe ntchito. Iwo ndi amene amatifuna ife kuti tizowapangira chani? Madua. Tionanso mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam kudzera ma Abdullah ibn Mas'ud adayankhula kuti inna min shirari nnasi, ndithudi oipitsitsa mugulu anthu, man yattakhidhu alqubura masajid, ndi awo amene atenga manda kukhala chani? Mizikiti. Amene ndende anthu oipitsitsa kwa basi. Ndipo Anas ibn Malik akufotokoza kuti anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam naha an yusalla baina al-qubur. Mtumiki wa Allah mtendeni madalitso zipite kwa iye adaletsa kupempherera kumanda. Ndiye masufi ndi anthu ochenjera kwambiri, amaitenga hadithi ngati imene ndikukuzani kuti mukutero eti ndetaona ni hadithi iyi. Amapereka hadithi yomwe mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam ana akaswalira kumanda salatul janaza. Pamene munthu wina amene amakoza muzikiti mwake anamwalira usiku, ndiye masahaba adakamuyika usiku omwewo kuti acha mtumiki anakauzidwa zokhudza nkhani imene inde mtumiki ananena kuti musazachiteso izi, yani kumuyika munthu usiku. Timuyike munthu usiku pokhapokha ngati pali ad-darura, koma ngati munthu amwalira usiku tiyeni timuyike chani? Kukacha. Ndiye masahaba awa ataphunzira hadithi yonena kuti asri'u bil janaza, fulumizisani mwambo wa maliro, adamuyika m'bale wawoyu ndi usiku omwe atamwalira. Ndiye mtumiki sanapemphere nawo swala ya janaza, choncho adapita kumanda kuja ndikukaswali kumanda kuja swala ya chani? Ya janaza. Swalatul janaza, osati swala fajiri, dhuhuri, asr, maghrib wal isha kapena sunna ina iliyonse. Ndiye mtumiki zimene akuletsa pamenepo ndiziti? Ndi zimenezo. Pamene awawa masufia amapita kumanda ndikukaswali sunna ndikukapanga sajida, pamene mtumiki swalatul janaza sitipanga sajida eti. Swalatul janaza timaiswali choima, yonse imata choima eti. Sitimapanga rukuu, sitimapanganso chani? Sajida. Ndiye mtumiki anakapanga swala imene kumanda ndipo ndizovomerezeka ngati pali chani? Chifukwa kumeneko kulibe kupanga chani? Sajida. Ndiye amapanga tu sajida anthu amene wakumanda kupanga sajida pa mtumbira.
kusingiza kuti anthu amene wana anthu amene ali olakwitsa amene akutanthauzira ma ahadithi molakwitsaso ndi anthu amati akakhala kuti sanaphunzire bwino amawapinda munjira ngati imene. Ndiye popereka malangizo mtumiki wa Allah pomalizira gawo la ashirk ad-du'a, mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam adapereka malangizo kwa Abdullah ibn Abbas kuti ya ghulam, ewe mnyamata iwe, ihfadhillaha yahfadhuka, musunge Allah, uzimukumbukira nthawi zonse Allah, ndipo iyeyo adzakusunganso, adzakuyika mugulu la akapolo amene iyeyo nthawi zonse amawakumbukira. Ndipo Allah sayiwala aliyense, koma amawakumbukira kwambiri akapolo ake amene nawonso akumukumbukira iye, mpaka nakumafika poma auza angelo amamuyitana Jibril, ya Jibril, kapolo wanga wakuti ine ndamukonda, iweyo mukonde, komanso auze angelo amukonde, ndi onse apa dziko lapansi amutani amukonde. Kumene koko ndi kumukumbukira kumene Allah amamukumbukira ndani? Kapolo wake. Koma sikuti Allah amamuyiwala munthu kufika poti osadziwa zimene munthu akuchita, zimenezo zosatero. Amene si Allah yeye. Allah amamukumbukira kapolo wake aliyense fukali mukaundula wake, koma kumukumbukira apa konena kuti kumpatsa chitetezo, kumpatsa zosowa zake ndi zina zimene Allah subhanahu wa ta'ala amaziona kuti ndi zabwino pa kapolo amene. Komanso ihfadhillaha tajidhu tujahak, iweyo umusunge Allah subhanahu wa ta'ala, udzampeza iyeyo ali patsogolo pako akukuchitira zinthu zambiri. Wa idha sa'alat, ngati ungakhale ndi zofuna kupempha, fas'alillaha, mupemphe ndani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha ista'ant, ngati ukufunanso kuti udzichinjirize kumavuto ena aliwonse, fasta'in billah, zichinjirize mwandani? Mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ngati uli ndi mavuto ako, mpemphe Allah, gwetsa nkhope yako pansi pamaso pa Allah subhanahu wa ta'ala pa as-sala, mpemphe pamenepo Allah, ndipo Allah subhanahu wa ta'ala adzakuyankha. Ngati ukufuna kudzichinjiriza kuzoopsa za pa dziko lapansi, funafuna thandizo lake la Allah subhanahu wa ta'ala ponena kuti chani? A'udhu billahi, au a'udhu birabbin nasi, au a'udhu birabbil falaqi. Muli mosemo mene inu munga muchulire Allah, koma muzichinjirize mwa iye. Chifukwa chani? Palibe amene angakutetezeni kuzoopsa za pa dziko lapansi, kumavuto apa dziko lapansi, kupatulapo iyeyo Allah rabbul izzati wal jalal. Ndiye mtumiki wa Musa Abdullah ibn Abbas mawawa amapita kwa nsilamu aliyense kuti tisapite kumanda, tisapemphe anthu amene amwalira, tisapange dua kwa chinthu chosema, tisapange dua kucholengedwa cha Allah, koma ife tipange dua direct kwa ndani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Chifukwa tikapanga dua kucholengedwa cha Allah, ifeyo tigwera mukulakwika kwa kukulu, ndipo timwalira tili mugula okwiridwa ndi Allah. Timwalira tili mugula otani? Okwiridwa ndi Allah subhanahu wa ta'ala. Tikafika hapo ndi kuti tamaliza gawo lokhudza shirk ad-du'a. Tamaliza gawo lokhudza chani? Shirk ad-du'a. Ndiye inshallah tidzayambe kuona shiriki an-niyya wal irada. Iyi ndi shiriki imene munthu amayika chitsimikizo chake pomuchitira wina ntchito ya ibada usakhala ndani? Allah subhanahu wa ta'ala, monga kuzinga nyama mdzina la chinthu china osati mdzina la Allah. Msilamu amene amapanga shiriki kuzinga nyama apo usakhala mdzina la Allah, ngakhale wazinga yali msilamu, ife tisadye. Msilamu opanga shiriki tisadye chimene iye wazinga. Tikumvana? Chifukwa ni mushriki. Choncho chimene wazinga nkhala wavala chikofia, wavala nkanjo, nyumba mwake mukuveka ulaliki wa Chisilamu, koma amene akuzingamo ngati amachita shiriki ife tisadye. Koma ife timangu tabola ndi kwa Asilamu. Mwafufuza kuti akida yawo ndi yotani? Ndiye tidzaonenso gawo limene lifandi lofunikira kwambiri, ashiriki an-niyya wal irada. Tikadzatero insha Allah tidzaonanso gawo lina lokhudza ashiriki at-ta'a, ndi kumene tidzamalizire naqidhu yoyamba. Chifukwa tili kuna waqidhul islam, zinthu zoononga Chisilamu. Kuchoka pamenepo insha Allah tidzabwera ku mitundu ya shiriki yaing'ono, kenako tidzamalize kusiyana pakati pa shiriki yaikulu ndi yaing'ono. Then tidzabwere ku naqidhu yachiwiri yomwe simasiyana kwambiri ndi ngani ya timafotokozayi,
koma inangopatulidwa chabe chifukwa choti imafunika kuti tamasulidwenso mwapaderadera. Ndiye inshallah nonsezo tikhala tikuthandizana kufikira pamene Allah subhanahu wa ta'ala adzatipatse kuthekera komaliza gawo limene.